لنا بالمدارس والمساجد مؤسس نهضة الوطن الشيخ محمد زين الدين بن عبد المجيد الأنصاري ولأصوله ولفروعه ومحبيه. الفاتحة. لجميع العلماء الأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا وللنهضين والنهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. وعلى كل نية وعلى كل صالحة في أمور الدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم. نهضة الوطن ونهضة البلد بفروعهما إلى يوم الدين، أن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي، يا قيوم، لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور. وقال صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة لقي الله عز وجل وهو عليه غضبان. صدق الله وصدق رسوله، أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah. Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan mengucapkan Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga dengan kita bersyukur, Allah Subhanahu wa Taala berkenan menambah nikmatnya, ditambah tidak hanya di dunia, tapi juga di akhirat. Salawat beserta salam kita haturkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kita banyak mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga dengan kita banyak membaca selawat kepada beliau, nanti di akhirat kita diakui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai umatnya. Dua takuq siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari umat. Mudah-mudahan setelah itu kita bisa memperoleh syafaatnya. Insya Allah, lamun tiang pelungguh ngaku sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah takuq tendah jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah sopoq care tengaku adalah tegaweq mbe saq teajah disiq Nabi, teperintah disiq Nabi, nindeq tegaweq mbe saq tebalaq. ngaku diriq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam doang, wah, istimewa, wah, hebat. Kembeq but kene hebat? Ya, soal lueq manusie ndeq mele jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku jaq ndeq kuni. Kemes tu ni. Ndeq mele. Ngan dengan kafir seno kan? Sai side umat Nabi Muhammad? Ndeq iye. Percaye jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndeq percaye. Ite jaq dengan berhale siq sembah. Ndeq nurut jok Nabi Muhammad. Ndeq mele aku ndeq. Ndeq mele endah. Karena tidak dapat petunjuk leman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imaq teq tenaqan, namun ndeqman mauq hidayah jaq ndeq mele. Padahal lemaq leq akhirat dengan but selamet, mun kanti aku diq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pun takuq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siq Nabi sendiri. Malah ie paling julu tame surge umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semenuan juaq endah mut mele takuq jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala, mut takuq diq jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala endah. Soal dengan saq tame surge no endah dengan saq jari panjak Neneq doang kan. Saya ican tame jok dalem surge. Namun ndeq panjak Allah jaq ndeq kanggo tame jok dalem. Ya, but perlu pinaq diq. Aku diq jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soal hanya panjak Allah doang saya tame surge. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Fadkhuli fi ibadi. Jari juluq panjak manik Allah. Saq patuh, nurut ojok aku. Fadkhuli jannati. Ie bukeq beng tame surge. Ie kenen ayat tadi. Manik Allah ni. Ie pun tetalkinan doang ngan dengan ni atas kubur sen. Ndaq bae ndeq talkinan dengan. Sili keluarge lah. Ndeq tejawab semeton ke dalem kubur, susah pelari ngene. Ndaq ndeq talkinan ngene kan. Sehingge lamun due dengan mate leq sopoq kubur, harus due dengan tukaq kan sekali. Mayit sano lain talkinan, mayit sane lain talkinan. Basen Ayahanda Patong Guru, aden penende beremi kedua. Apa talkin ti? Bareh mun araq beremik aran ndeq, nah, sili saq ndeq beremik keluarge, nite jendin beremik keluarge tu. Nu jaq beremik. Angkaqne menurut Patong Guru siaq. Keluarge jari beremik ke uni. Pun ndeq dengah bareh pedaren die dalem kubur uni. Dengah doang. Laguq hibur angen keluarge aden saq ndeq tebedean. Nu jaq beremik, ni jaq ndeq beremik. Walaupun jarang terjadi, sekali betukaq due dengan mati. Wah, ya, pire kali betukaq due. Araq piran tu pejot. Empat sekali tetukaq. Gara-gara senterum ceritene. Senterum leq dalem, leq tengaq bangket. Araq kabel. Petok jage atau konslet, mate ento tengaq bangket. Araq keluarge ni tulungan. Jeprung tu bangket seno. Mate malik ni. Malik dateng keluarge saq lain. Tulungan, nyeprung juk bangket, mate malik. Anak angen keluarge, saya ingat keluarge mate tengaq bangket, melen bae betulung. Malik dateng saq terakhir, nyeprung, malik mate, empat. Mate sekali. Kurang lebih. Nah, sekeq-sekeq dan talkina. Leq talkin seno ie taoq teperinget tetu. Peringet mum soal siq malaikat meni uni bejawab. Andin meni pertanyaan malaikat meni uni bejawab. Ndaq salah jawaban, susah melawan. Ie buli akhir talkin, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Wahai jiwa yang tenang, "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhai. "Fadkhuli fi ibadi." Maka masuklah ke dalam golongan hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wadkhuli jannati," baru kamu bisa masuk ke dalam surga. Artinya, ngaku diri sebagai panjak Allah. Takuq side endah siq Allah jari panjakan Allah, ie bumeq tebeng kamu ojok dalam surga. Maka sembahyang lime waktu niki ie tujuan sebenar. Tujuan adeq takuq tiq setetu-tetun bahwe tiang pelungguh niki ngaku jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Sampai ulu teno tu bawaq tanaq ulu. Mule ulu seni ie doang paling gerak. Ning ganggu bait demak. Bai demak ulun. Kasuannya mah. Kurang ajar lalu ini kan. Ie bai saq paling hebat nulu senin. Mudimit sembahyang nyendar aran hebat. Allah doang hebat. Ie suruh siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, timang hebat ulum tie mun julun kaku je, ndaraq ape-ape. Oh, bawaq leq koloq ulum, manik Allah. Sujud menyembah Allah. Itulah bukti kita mengakui diri kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gelar tertinggi kita adalah panjak, hamba, budak. Ya, jodohan Allah, ya, gelar paling tinggi nenu. Abdun. Itu gelar paling tinggi kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seren berserah diri, mengakui diri sebagai hamba, sere tinggi derajat. Ya, "Man wada'a nafsahu rafa'ahullah." Barang siapa yang menundukkan dirinya di hadapan Allah, tawaduk, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengangkat derajatnya. "Wa man rafa'a nafsahu," laguq sai-sai sombong di hadapan Allah dan mele nurut leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, wada'ahullah, maka orang itu akan dihinakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tiang pelungguh ndeq kanggo saq ajum lalo diq. Aku doang paling hebat, aku doang paling pinter, aku doang paling berjasa, aku doang paling, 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 paling bemaling gawe. Nggih? No, ndeq kanggo. Wadeq dengan benilai te. Ite jaq leq di hadapan diri kita pribadi, kita hanya hamba Allah. Semua apa yang kita rasakan, berembuk, lueq rezeki, araq beduit bangket, beduit sandal, beduit sepatu, beduit tangkung, beduit mobil. Semua itu dari Allah. Tidak ada daya upaya kita. Allah doang leman, toko saq beleq-beleq seneng. Nggih? Kita, ya apa ini? Kita lahir ke dunia ini tidak membawa apa-apa. Nanti kita masuk ke dalam kubur enggak bawa apa-apa. Ndeq tejauq apa. Ndeq tejauq bangket seno ojok dalem kubur. Ndeq. Tejauq emas. Ndeq. Ini sekarang bah mulai deseriuq tengkang si bayi. Ini peliru sengkang papuq ni. Aduh. Mulai noh serius sengkang. Ande ni tejauq ojok dalem kubur sen. Aran dunia senen deh. Itu dunia itu. Ya, bau doang laguq bisa-bisa. Andin sandeq. Saq napi aran? Solahangan keluarga. Adeq no mauq. Iya. Ya, karena talqin itu juga sunnah. Sunnah. Namun dengan Wahabi jadi kanggoan ya talqin. Ndeq araq dengan talqin leq Mekah. Kecuali ancen-ancen ite. Mun dengan Wahabi jende. Mun tetukaq, mun tepilin persis. Ndeq araq pete-pete malik. Malah, lamun was jelo due bingung bayin, beda ke berpapuk sawino. Soal ndeq araq mesan, ndeq araq, ndeq ape. Lurus bae, datar bae. Yentang kubur te Mekah dengan Wahabi seno. Umat kubur jebut datar. Nanti met kuloan batu, batu etem masang gem. Oh, kilip si angin. Eton ya kubur papuq terus. Beh, jaga lain bayi Mekah ne tengat tuh ambil kubur no terus. Ndin girang endah bacaan talqin Petihe, papuq balon sama di telang si dengan Wahabi seno. Ndin girang. Ndin sampe unin. Ndin kanggo unin ni. Ndeq araq maraq tiang pelungguh sezikir leman jelo pertame sampe jelo kesiwaq, ndeq araq. Wah tukaq ya dua dae, rungu dim dalam kubur. Amun tiang pelungguh jaka masih tezikiran, kiriman Petihe, kiriman bacaan Al-Quran, kiriman di semeton jari sama masih idup. Nggih? Namun dengan Wahabi jendara sama. Syukur kak tiang pelungguh ndeq Wahabi kak. Dari timaq toah mati telang dengan iman wah tame je dalam kubur masih ada harapan dikirimkan pahala dari dunia. Walaupun kita sudah nggak bisa sholat lagi, nggak bisa puasa, nggak bisa mencari pahala sendiri, ada tiga yang masih bisa ngalir ke dalam kubur. Pertama, sedekah jariah. Wah tejaga nyogulan tu masjid. Sekadun masjid seno isi dengan bau ngaji jelo Rebu. Karena amal pelungguh doang. Araq selain ya. Nah, mesaq doang. Lueq selain. Pokok sawah wah. Amal sai ni. Amal sawah nyogol lah. Nah, pelungguh doang. Amal sawah nyogol lah. Nggih. Oh. Lapuq deh. Sampai tanak ni, beli pahala. Baloq Haji Abdul Majid. Oh. Baloq telaik. Ya, selamun basing leman te, kedengahan sampai perue. Sakre kah kedengahan mun basing. Tuan bae bapak no. Basing no, kedengahan. Oh, basing wah Haji Majid. Anu jalan ni. Loh, maka di basing kita ni ujak. Perue. Dengahan, ya, pi amal. Amal jariah itu yang akan terus mengalir ke dalam kubur. Pinaq jaga santen, demuntong, wah milu gotong royong. Wah milu nyogolan, ye dateng. Wah jaga milu gotong royong. Pinaq rabat, termasuk amal jariah rabat no. Bau jaga tanak di si rurung. Misal dengan rurung nani, dia pinaq rurung. Bau bangket. Ndaq sidi lalo. Soal ie lemaq no, jadi amal jariah no. Dengan liwat lo ngaji, liwat kembe. Tanak tebau, ie lemaq ngalir pahale di dalam kubur. Tanak saq bau jadi rurung. Laguq ndaq sembih lalo ne endah darat tot ngaro lah. Ne tanak te doang sin belat kamu. Embih darat tot ngoro. Mane-mane usuk langan. Dek, usuk pada sepelang ya kan? Ikhlas. Nah, mau pahala. Insya Allah mau pahala. Mau pahala. Ngonen-ngonen ikhlas kan? Ndeq kembe, penting ikhlas no, mau pahala. Awal din ikhlas laguq paksa ikhlas, insya Allah mau pahala tetep. Ya, tetep ndanat ni mati ikhlas kan tetepan bait teh. Tidak, dia mun ndeq ikhlas pun baitan, dia jaq kembe. Ni timaq ndeq ikhlas tetep gawe. Tetep nyeriru maraq isiq. Terpaksa ndejaq bebeng, ya, terpaksa malaikat bebeng pahala, kan. Wah, terpaksa bebeng ni. Terpaksa bebeng dah pahala ni terus malaikat. Ya. Ya, terhapus lah. Arahnya biasa dengan kangen bangket. Ya, searan te ibadah niki awal-awalnya sulit ikhlas. Mbe taoq ikhlas nu sebenar? Ikhlas nu, tu di ujung setelah tegaweq liwati searan di ikhlas nu, ibu naraq ikhlas tu julu. Istiqomah julu, ie bu naraq ikhlas. Ndaq tunggu ikhlas doang, ie bu telete ngaji julu rebo, sekat. Lemaq saq ikhlas aku buke ngaji uni. Piran ikhlas, lemaq wah sang kata lampaq pun ikhlas. Ya Allah, nani mulai ngaji uni. Nani dia ikhlas ke lo ngaji uni. Wah, sekarat pun ikhlas. Nggih. Mun ndeq tunggu ikhlas julu, buteq gawe sembahyang, sekat. Mun ndeq tunggu ikhlas julu, buteq beramal, mungkin sekat. Mun tunggu ikhlas doang, buteq milu gotong royong di masjid, sekat. Tapi kerja, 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 gaweq beribadah setimaq di ikhlas awal. Di ujung daripada kerja itulah, di ujung daripada istiqomah-istiqomah itulah, di situ ada keikhlasan. Ndaq tunggu ikhlas doang julu, buteq gaweq sesolah. Araqan tegaweq solah timaq ikhlas daripada ndeq wah gaweq solah. Mbe tateq taun ikhlas atau ndeq dinah begawean. Ndeq. Aku ibu ndeq bani baca Quran, ngene. Kembeq. Takut salah, ngene. Aku baca anu endah, ngene. Aku jaq baca Quran, ndeq kuah salah. Ndeq kuah salah. Ndaraq taoq salah sekeq-sekeq baca Quran. Kembeq, ndeq kuah baca ni. Mbe tene salah, ndeq kuah baca. Eh? Ndaraq salah. Puas, ndeq kuah baca, beberapa tene salah. Nggih. Ya, niki kene kanak-kanak mungkin kan murid baru niki araq dengan saq ndeqman tao ngaji kanak-kanak. Ndaq takut salah kanak. Nani taoq kerisaq, mbe saq kurang. Mamah oleq lemaq dem semalem. Ibu Quran, makin terus. Nah, niki. Ya, ni tiang kene lah kanak-kanak niki. Ndaq tunggu ikhlas julu, bumeq mele maju pidato, bumeq mele maju disuruh baca kitab. Kamu ne ndeqman waye meq bicara ikhlas, gaweq bae lemaq ikhlas murian. Umah gaweq, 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 bem lo lai ikhlas seno ni tiang kene. Ya tetu kan, mun tuh gaweq, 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 ndaq tadah jadi ikhlas. Maraq tiang niki ngaji, mungkin karena ne, karena no, karena ne, ndaq tadah jadi ikhlas. Mbe tete ndeq ikhlas, wah ikhlas, dua dae ikhlas, ndeq ikhlas ngaji bae. Mun ndeq tunggu ikhlas je lemaq, mun ne. Serah be jok Allah, ikhlas, ndeq ikhlas gaweq bisa solah seno. Nggih? Lemaq Allah nilai ate tiang pelungguh. Karena hati itu murni Allah yang ngerjakan. Yang apa? Yang menilai. Sabar, ikhlas itu di hati. Bahkan amalan hati itu menurut ulama, ndeq tao catet isiq malaikat. Sai siq catet siq malaikat seno pegawean tiang pelungguh. Masalah leq ate no jaq Allah nilai. Malaikat, setan itu susah menilai hati manusia. Ya, yang menilai langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sabar itu, ketika kita dapat musibah, ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat itu susah mencatatnya. Karena kesabaran itu di dalam hati. Hati, keikhlasan itu dalam hati. Hanya Allah yang langsung bisa menilai. Nggih, malaikat jam bisa sin seriuk, ie sin catet. Nah, jadi, tapi amal-amalan kita itu amal ibadah kita itu, niat utama kita ketika melakukan kebaikan memang harus karena Allah yang utama. Adeq mar nuntut ilmu awal-awal. Tentu lillahi ta'ala nomor satu. Intan berajah, didik-didik. Karena manik Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Sungguhnya pekerjaan itu bergantung sama niat. "Wa likulli imri'in ma nawa," dan orang itu akan dapat pahala sesuai dengan niatnya masing-masing. "Faman kana hijratuhu ilallahi wa rasulihi," sai lalo hijrah karena Allah dan Rasulnya, "fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi," maka dia akan dapat pahala sesuai dengan niatnya yang karena Allah dan Rasulnya. "Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha," sai hijrah karena dunia, "au imra'atin yatazawwajaha," atau karena ada perempuan yang ingin dinikahinya, "fa hijratuhu ila ma hajara ilaih," maka hijrahnya juga tergantung daripada niatnya. Laeq sahabat hijrah jok Madinah, araq saq karena Allah dan Rasulnya, araq saq karena cewek, araq saq karena dare. Isin sindir isiq Nabi. Ye, bu tiang kene santri baru, santri laeq endah. Luruskan niat lete nuntut ilmu, bukan karena apa-apa. Lete nuntut ilmu niat tempade ponggoq genceng, ponggoq sogon, ponggoq kasur, ponggoq tipah, jokete. Untuk nuntut ilmu lillahi ta'ala. Em lete pete ilmu. Ndaq pete selain, ndaq berayean. Imaq melet nendeq. Ilmu belai nomor sekeq, berayean nomor 100. Mah lueq ilmu, mejaq lueq dare mele. Mele pire? Pokok bani. Lueqan dengan debat. Ya, termasuk lah. Nah, ndeq, mele pire pokok bani. Nah, itu. Ya. Ilmu benani, ya. Ndaq pikiran selain, nitiakan. Kembe pikir-pikiran inaq am to bale, molah inaq am. Amaq am nani to bale, piran-piran mele, kok tio taoq. Araq leman Dompu. Due leman Dompu dengan murid baru. Leman Sumbawa lime. Nangis doang leman Dompu seno. Nangis inaq doang. Ndeq kene inaq apah jago ni base tu. Ndeq mele telponan muni tiang kene. Meq telponan bareh nangis inaq mendah do bale. Ndeq mele. Pade-pade nge-SMS inaq nui. Waq video ang ke juluq bije jari tie ni. Laguq ndeq ke beng video call dah boleh nangis bareh ni tiang. Nie nangis endah. Onggih video anu bae, videoan te bae. Videoan kanak nang ngaji Iqra mecemuh lalu. Makasih Ustaz. Cemuh lalu. Serius bije jari saq ngaji ya Allah. Nah, doa ne bete ndaq doa makmum doang. Ini otak. Doa ne bae. Nah, serah dia kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maraq tiang laeq, ya, ke lalo jok Mekah. Inget ke doang base Ayahanda Patong Guru. Itu yang sering diulang-ulang. Bilaq nelpon. Adeq ne ujung telpon ape base? Aneq serah jok neneq be anak. Base. Ya. Serah jok Allah Subhanahu wa Taala. Ya, artinya memang begitu. Hanya Allah yang bisa menjaga kita. Ite jari dengan toaq ne taoq kembe. Taman ilmu ndeq tao. Guru ndeq tao taman ilmu siq guru. Guru hanya ngajahan mene, saq tamaq ilmu jok dalem ate pikiran adalah Allah Subhanahu wa Taala. Saq beng hidayah Allah, ndeq guru. Sehingge ite jari manusie nen la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya dan upaya selain atas pertolongan Allah Subhanahu Taala. Serah majok neneq, serah majok Allah doang base. Ya, karena itu. Allah yang bisa menjaga kita di pesawat. Ndeq dengan toaq. Ndeq papuq. Allah yang bisa menjaga kita ketika ada di Mekah, di Madinah, di mana pun kita berada, hanya Allah yang bisa menjaga. Kita sebagai orang tua hanya berdoa saja. Lamun tuah bedoe langsung jok saq epe gumi langit, ya insya Allah tepelihara siq Allah Subhanahu wa Taala. Maka kita melakukan ibadah itu, ya, jangan membuat kita sombong, mungkin merasa segala macam. Hingga kita diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebuah doa niki. Allahumma ja'alni sabura, ya Allah, jadikanlah aku menjadi orang sabar. Penting syarat ini dengan sabar seno. Lamun ndeq sabar dari panjak neneq susah. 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 Soal kembeq kene meno. Soal selame idup no pasti naraq masalah, pasti naraq istilah susah. Mun ndeq sabar, berembe kejadian. Bilang jelo ndeq, peneng doang. Coba nah. Lamun side parit misalkan, lamun jadi dengan sabar, jelap tulakan jok Allah, jelap selesai masalah. Laguq lamun side parit, bude peneng, rebaq de bangket, bude jaq jok rumah sakit. Paleng, paleng side bangket sekuning. Coba sabar. Nien ndeq tejaq jok rumah sakit, parin endah mungkin. Parin doang ke masalah, ndeq leq nie kan. Laguq lamun parin bemasalah, milu nepin bemasalah, repot terjadi. Jadi kita berserah diri kepada Allah, masalah makin ringan. Iya fungsi sembahyang niki. Kalau kita mengakui bahwa kita ini hamba Allah, semua diatur oleh Allah, kita nggak akan susah dalam hidup ini. Coba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, contoh niki. Contoh seorang yang sangat mendalami kehambaannya kepada Allah. Ndak pernah susah Nabi itu. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. La tahzan innallaha ma'ana. Ndeq wah susah. Timaq pelewasi siq tain basong, tain onte. Nabi jari ndeq wah mele sili. Iye aran dengan mule tetu lomboq ate. Bahwa semua ini atas kehendak Allah. Yang setober Nabi ojok Madinah lalo hijrah. Nggih. Wah, ndeqne mele, ndeq sabar Nabi bendoa. Nabi dengan Mekah, aden ompeng-ampeng siq neneq, siq malaikat. Lalo hijrah Nabi, imin hijrah, lalo singgah ojok Gua Sur. Gua Sur, leq Jabal Sur. Ampun, leq Jabal Sur, bro. Jabal Sur. Naik Nabi, tame jok dalem gua seno. Oh, di mana tame dalem gua Nabi? Oh, mesare. Mesare leq iwaq Abu Bakar. Neken saq ndeqman sare kan sompel siq Abu Bakar, kire-kire langan sugul tengeru, langan ape tu kan. Mesare Nabi, Bu, araq sopoq loang ndeq wah sompel siq Sayyidina Abu Bakar. Ndeq wah sompel. Oh. Oh, sompel ni siq ine nae, si nae, si sompel loang seno. Selung-selung leq dalem araq ulah. Ulah. Ulah leq dalem. Mun, ape aran? Tetotoq noh naen siq ulah seno. Abu Bakar, oh, kesakitan nebaq naen. Ndeq bani dodoq Nabi lagi. Ndeq bani dodoq Nabi. Kadi ndeq siq sakit Sayyidina Abu Bakar, sampe sugul laeq penenteng. Teriq nojok muen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memeleng Nabi, kembeq Abu Bakar. Kakok nae ke siq ulah. Angkaq ndeq dodoq, ndeq maiq idap ke dodoq, ya Rasulullah. Berembe take bani dodoq, ape aranne? Seorang nabi yang mulia, pimpinan para nabi, para rasul. Ndeq bani dodoq Sayyidina Abu Bakar. Kembeq terus tekakok nae ke Rasulullah, sakit kan isiq sugul laeq penenteng manik Sayyidina Abu Bakar. Amun teman teraan isiq Nabi, ya pun selah. Mun cerite mun teketuan ulah seno. Angkam jaq kakoq e Abu Bakar seno. Anu, ya Rasulullah, unin ulah seno. Unin ulah seno cerite. Ya Rasulullah, buke kakoq naen Abu Bakar, soal aku seni, waktu manikan siq Allah Subhanahu wa Taala laeq. Ya Allah, malik keserioq Nabi saq terakhir, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malik keserioq mue Nabi. Ye seni ulah seno. Pun tekene siq Allah Subhanahu wa Taala, oh, tunggu ndeq Gua Hira, Gua Sur, ye toq tunggu. Nabi saq sim melet laloq serioq seno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye toq tunggu neto. Lemaq ean hijrah ojok Madinah, ean hijrah lemaq, ye teneq endo teto. Ye toq tunggu neto. Manik Allah ojok ulah seno. Ye pun tunggu siq ulah seno sampai ribuan taun. Apa? Demi berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ye buq anu isin ulah seno. Siq tunggu muah ribuan taun tunggu, ya Rasulullah. Dimingke serioq mue baru. Naen Abu Bakar isiq ndeq bau serioq muni. Ulah seno. Siq sempelang ke siq Sayyidina Abu Bakar. Padahal nyaku serioq, ya Rasulullah, buaq angkaq no kulo naen siq Abu Bakar leq loang seni pun ndeq bau serioq mue. Ye buq kakoq ye. Iye, pun. Iye, unin ulah seno dalam suatu riwayat disebutkan begitu. Iye buq kakoq. Naen Sayyidina Abu Bakar, ngeliq laloq serioq mue, iye sompel leq loang seno, iye buq ndeq bau serioq mue, ya Rasulullah. Iye buq kakoq e naen Abu Bakar. Iye pun temaklumi siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pun tementeraq naen Sayyidina Abu Bakar, sehat. Sehat. Iye sendiri disebut di dalam kitab. Yang disebut dalam tulisan. Karena biasa sih menteri. Laguq menteri solah no. Lawan menteri solah. Termasuk sebut dalam hizib niki menteri saq solah no salawat Al-Fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Bace telu kali seno, ndeq berembuk. Ya, bace sekali ndeq berembuk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sampai telu kali. Dia sekali berembuk kan, no. Masing-masing sekali berembuk malik. Tiup terus andin tebudun, andin tape. Insya Allah jelap sehat. Jelap sehat. Aku bau tu nak besuntik endah. Ada besuntik. Kadang-kadang sehat endo endah meni model ke. Contoh misal air Zam-Zam. Ma'u Zamzama lima syuriba lahu, manik Nabi. Air Zam-Zam seno tergantung niat lamun tenem. Lamun te niat tenem jari obat, insya Allah sehat. Laguq kadang-kadang tiang teliti. Kadang-kadang ndeq langsung sehat isiq air Zam-Zam secara langsung. Ataupun air Zam-Zam itu sebenarnya yang menyehatkan. Aku bareh tican petunjuk siq Neneq araq doang langan sehat. Artinya jalur air Zam-Zam atau air Zam-Zam itu yang menyehatkan dan kita didatangkan obat juga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sebagai contoh, doa deh nah tiang pelungguh nggih, doa. Doa niki kita ada nek diterima lamun kanti kuat ulang. Lamun kanti iye doang siq tulang doa seno, iye tanda nek terima doa seno. Itu salah satu tanda doa yang akan dikabulkan adalah kalau doa itu selalu kita ulang terus menerus. Ini perlu amalan Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar bighairi hisab ya aziz ya ghaffar ya Rabbana. Ya Allah, berikanlah kami kebahagiaan dunia, kebahagiaan akhirat, dan masukkanlah kami ke dalam surga tanpa diurus bersama para nabi, para rasul. Lamun kanti kirang ulang doa seno, iye tanda nek diterima siq Allah Subhanahu wa Taala. Ande pun ndeq terima, leq dunie, insya Allah leq akhirat tedait kelem. Ande pun berue ndeq teterimaq, kadang-kadang Allah ican te lain siq doe saq lebih bagus. Maraq misal doe pelungguh mangkin nunas mobil misal. Ternyate ndeq bini bedoe mobil. Laguq ternyate toko sere beli. Tuan. Ternyate bangket sere beli. Galuhan malik tebeng. Lebih mahal leman mobil tebeng. Itu kadang cara Allah mengabulkan doa. Karena mungkin mobil itu nggak baik. Yo, bangket be kebeng belian. Itu hebatnya doa itu. Soal mobil lawan terim di Kecamatan Palung, 5 tahun. Ican telah bangket galuh. Care ican doe, terimaq doe siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq tiang laeq. Ini pentingnya husnuzon kepada Allah. Maraq tiang laeq, kita bangun asrama leq Jalur Balik. Bangun-bangun, di minah belan de telu, ibu nyesel. Ape siq seselan? Araq sisen tanaq masih araq telu jengkaq. Ojok kananan, ojok kirian. Araq telu empat jengkaq kire-kire masih. Nyesel ngene niki, "Ya Allah, kembe ndeq pelangsung ojok kanan atau kiri ti, kari-kari empat jengkaq kadi galuhan." Bertahun-tahun tiang, iu ninangen, sampai sepuluhan tahun, ape, ndeq sepuluhan tahun, sampai 3-4 tahun. Iu ninangen, kembe tepet ade galuhan asrama. Mu selung-selung, mampet, anu te. Bale naiq, mampet, sompelan. Langan bale naiq tie, leq bawaq asrama no langan. Sompelan ndaraq langan te. Bukaq. Ndeq tao bukaq ni bawaq beton langan, kan. Kali susah. Karena bawaq beton. Bu selung-selung, di minuh-minuh, mikir, bilang ke alihan, pelompong seni, ni tiang. Selung-selung ie buk mikir, seolah-olah mauq petunjuk. Ternyate ie langak pinaq pelompong, oh, ni langak pinaq pelompong. Ojok selak tanaq saq baruq eno. Untung naraq selak tanaq saq empat jengkaq eno, ie langan pelompong baruq beleq. Jadi telabah. Ya Allah, ie aran kenen Allah Subhanahu wa Ta'ala nik mikir tiang. Untung araq saq empat sisen eno, empat jengkaq eno, ie langan pinaq telabah. Mangkin ie pire-pire sin mandi, insya Allah ndeq neq sompel. Labah pinaq tetu. Nah, itu cara Allah memberikan sesuatu yang lebih baik dari yang mungkin kita rencanakan dan kita inginkan. No, siq paran baik belum tentu. Allah lebih tahu mana yang terbaik untuk kita. Allah tahu itu. Sehingga lamun bedoe husnuzon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, husnuzon, ane ndeq terimaq mungkin araq sesolahan lagi tican. Malik akhirat jage tote dait. Doa mukhul ibadah. Doa itu adalah kepalanya ibadah. Kalau kita sering berdoa, itu artinya kita makin mengakui kerendahan kita di hadapan Allah. Kita butuh pada Allah. Justru lamun te bedoe ni di demen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa itu termasuk ibadah tinggi. Jadi, ndaq paran wirid no doang aran doa. La ilaha illallah, subhanallah. Termasuk bedoe siq base Sasak, termasuk ibadah beleq no. Nggih? Innallaha yuhibbu ma'aliyal umur wa yubghidu safsafaha. Allah itu suka doa yang tinggi-tinggi, enggak suka yang rendah-rendah. Mun nunas ke Allah nu tinggi-tinggi, unit nunas. Surge tetunas. Selamat dunia akhirat, sugih, rezeki selueq. Ndaq nunas kocet-kocet, ndaq nunas. Ya Allah, ini 1.000 doang leq marung, ndaraq sekeq beliang baik pentol. Namun meno angkat bedoe maraq dengan ragu ojok kekayaan kehebatan Allah. Ya Allah, mane-mane beli es doang baik leq marung, ndaraq sekeq beliang es tu teka leq marung. Ya Allah. Ie sin tahajudan es sekeq. Nunas, ya Allah, nunas rezeki selueq berlimpah halal barokah. Nunas, ya Allah, selamat dunia, sugih dunia akhirat, tame surge bighairi hisab. Pelik-pelik doa ni solah. Laguq bau no saq kode-kode endah. Ndeqn haram, laguq tinggi-tinggi. Semakin kita sering berdoa, semakin kita kelihatan butuh kepada Allah. Lamun ndeq wah doa jemaah dengan anu, ndeq butuh ojok Allah. Waj'alni syakuran, ya Allah, jadikanlah hamba-Mu jadi orang yang bersyukur. Lueq dengan ndeq tao syukur soal. Timaq lueq harte ndeq girang syukur ojok Neneq. Oh, laguq nien ndeq girang syukur, Bapaq. Laguq sire sugih doang. Ruen sire sugih, aten sire kosong. Lueq dengan sugih, aten ndeq sugih. Lueq dengan miskin ruen, laguq aten ie paling sugih. Ndeq? Lueq dengan sesugih, paling lueq harte, laguq leq atene no mesaq naon paling miskin. Lueq dengan miskin laguq sugih. Alhamdulillah, mauq bekelo. Coba tiang belung. Bandingan bikin dengan sugih-sugih Jakarta, bede helikopter, bede mobil. Belung goh. Syukur ni, andin te jok mengkuru leq te ngaji doa. Mun araq isiq bayah ojek, kesolah angen. Mbe ya Allah, dait ojek langan mut bayah ya Allah. Alhamdulillah. Sugih idup kadang-kadang, meno-meno. Seneng. Kadang dengan naik helikopter, teh di ni men helikopter seneng di kuran perasaan. Karena aten ndeq tenang karena kesugihan. Waj'alni fi aini saghiran, ya Allah, jadikanlah aku di mataku menjadi kecil di mataku. Leq julun diriq, ya Allah, adeq kodeq, kita anggap penting. Ndeq adeq sande sombong. Wa fi ainin nas kabiran. Laguq timaq saq leq dengan jaq hebat. Leq julun dengan adeq buat paran hebat. Paran saleh, ndeq kembe dengan paran saleh. Ndeq kembe dengan paran tepacu. Ndeq kembe dengan paran alim. Ndaq paran diq doang paling pacu. Ndaq paran diq doang paling hebat. Ndaq paran diq doang paling penter. Mun dengan nilai jaq tedoa. Ie tante tajaq doa siq Nabi, siq ulama. Jadikanlah aku memandang diriku itu enggak ada apa-apanya. Kecil. Artinya semua, bukan berarti enggak syukur ya. Artinya semua yang kita miliki itu hanya dari Allah subhanahu wa taala. Dari ite jaq tao kembe. Adeq mbe dengan nilai solah neno jaq. Mene, ini lamun araq ajeng-ajeng. Alhamdulillah, masya Allah. Masya Allah, ini kan. Jadi dengan no lamun ajum te harus masya Allah. Lamun ajum dengan no harus naraq masya Allah. Dengan sang ajum no kena masya Allah. Masya Allah. Rajin ngaji. Maraq tiang lamun ke ajum kanak no, masya Allah. Rajin ngaji kan. Ndeq bani ndeq kena masya Allah sekurang-kurang. Kembeq? Soal lamun tajum dengan, ajum dengan, ajum kanak penter laguq, ajum santri pacu laguq. Muden ndeq kena masya Allah. Itu lamun bahasa tiang pelungguh jari manusia, neneq no tersinggung. Nie siq ajum aku jari siq lupaq. Padahal aku pinaq pacu kanak seno. Buq gara-gara no ini kanak no jari tele. Penyakit ain aranne. Gara-gara tajum siq dengan lupaq ojok neneq dengan sang ajum no, kanak no ini jari lengi. Atau barang seno ini jari lengi. Atau mobil no ini pelamperan doang. Karena orang yang ngajum itu lupa menyebut Allah. Ngedang siq ajum aku, jaq padahal aku bengen nikmat, ndeq no ajum. Itu namanya penyakit ain, penyakit bengaq. Lamun araq dengan ajum ite kadang ndeq kena masya Allah. Hati-hati dengan penyakit ain yang akan nauzubillah, menimpa orang. Laguq berembe care adeq tolak penyakit bengaq seno adeq ndeq bakat ite saq tajum, amalkan ayat kursi, manik ulama tau. Ayat kursi jari penolak penyakit ain. Anin dengan girang ajum, ndeq girang kena masya Allah. Takut ite bakat siq penyakit ain. Ayat kursi jadi penolak. Paling kurang ya setelah sholat subuh, setelah sholat maghrib. Itu dibaca. untuk menolak penyakit ain. Atau endah care no ya bu leq Mekah no, leq murin mobil, tulis Masya Allah, Tabarakallah. Di atas lawang, tulis Masya Allah, Tabarakallah. Adeq ndeq bakat penyakit ain. Iya, pun tulis leq dengan Mekah no, leq atas lawang, biase no. Araq kaligrafi leq jebak, leq atas lawang. Lantin. Maraq Syekh Muhammad sampai lime lantai. Gedeng araq due, telu malah. Sekeq gedeng no lime lantai sekeq. Due gedeng, lime lantai, lime lantai. Mun di sekitar lantai lime, lamun dengan leq Mekah, marmer doang, jari keramik. Sugih, jarang de dait nanti. Leq julun jebak, leq julun lawang, biase di atas lawang tetulis, "Haza min fadli Rabbi." Iye unin dengan Mekah no. Isa solah no leman dengan Mekah. Itu perlu dicontoh. "Haza min fadli Rabbi." Oh, bale seni neneq beng. Dia leman aku. Iye kene no. Dalam Al-Quran sebut, iye manik Nabi Sulaiman, "Haza min fadli Rabbi liyabluwani am ashkur am akfur." Iye manik Nabi Sulaiman, nengge sedican kerajaan beleq lalo. Oh, kerajaan saq beleq seni dari Allah. Untuk menguji saya, apakah saya bisa syukur atau tidak. Iye kan Nabi Sulaiman lemanen, "Haza min fadli Rabbi." Iye unin betulis leq atas lawang, leq jebak dengan Mekah biase. "Haza min fadli Rabbi." Oh, bale saq solah seni Allah ican. Leman neneq, leman Allah. Turut, turut seno. Ndaq te bain kata Malaysia doang betajo. Nah, hebat side bale minaq kaken. Engka iye no, kanaken no, nah, iye do ngebeng kan iye buat meniru bale. Ndeq baik kan alhamdulillah. Sama no laun iye penyebab rezeki seno iye seret malik. Yo, mane-mane leq awal dot kene alhamdulillah. Alhamdulillah, inaq rarin. Kan kanaken no to Malaysia kirim. Wala, araq alhamdulillah leq awal. Ni ndaq araq alhamdulillah leq awal. Akan kanaken no. Ndeq haram laguq ndaq saq kurang bagus. Ndeq. Iye, alhamdulillah no haram. Alhamdulillah, masya Allah. Maka adin saq berumur rezeki no due yang harus kita ulang. Adin buat rezeki, alhamdulillah, masya Allah. Alhamdulillah, masya Allah. Jadi itu nggih. Lamun teinget neneq doang meno jaq tejagaq terus harte teno. Lamun te syukur, Allah akan menjaga harta itu. Kedua, Allah akan nambah. Ketiga, apa namanya? Ya, akan dipelihara sampai akhirat. Ya, tentu kita gunakan juga nikmat itu untuk melakukan ibadah. Adeq naraq tangkong, kiring, alhamdulillah aras, dalam lebaran, sembahyang hari raya. Adeq naraq solah telekung, seren solah telekung, seren rajin ojok masjid. Berjamaah. Ni seren solah telekung, seren ndeq bani bukaq. Angkaq melekut doang telekung setie. Ya, lemaq lebaran malik tebukaq. Lah cap-cap ndeq bani bukaq. Ya Allah. Lemaq lebaran malik tebukaq tie jaq. Ya Allah. Telung bertie jaq, inaq tuan ihan ndeq tebukaq. Lemaq saq dateng Tuan Guru doang tie. Ah, sama bagus lah. Bagus lah, mendingan kan. Laguq lamun baitat lumur leq lemari ndaq, ndeq ronasen. Ndeq ronas sepale lalo separo. Laguq ndeq menonton tuan jaq wah siq ronas ni. Araq wah kelai tu ndeq neti, telompok barat tuh ni ndeq sebut sesai. Bat siq timuq wah ne. Lalo betemu jaq. Ndeq Lombok Timur, pokokne bat, ndaq tersinggung sarai. Wah betemu jaq tu bagian apa? Lalo roah. Mbe piring tene ni. Ba bedan piring, bedan piring te bapak te. Bedan piring. Selung-selung lemari tebaitan langsung piring solah. Sogol-sogol. Masih kelepuk. Piring saq nino sogol leman lain no. Niat ne piring saq paling istimewa. Paling baru tebeng bapaq ni, Tuan Guru ni jam lap-lapan din wah. Masih kelepek. Ya, las pale lalo ni jangan itu. Paksa. Lebih lalo cinte, lebih lalo hormat. Lumur piring sandin wah tebukaq setahun-tahun langsung leq julu tang. Ya, di mana aran piring, di mana dalam lemari, apa bae kelepek. Nah, laguq ndaraq meno jaine tuan, ndaq. Ndaraq te, tuh, piran. Hati-hati. Anu ae dah ni. Ndeq ke Pak Sindir pelungguh. Lamun koloq piring no ndaq leq bawaq gadang, kurang bagus. Aran naik gadang no dengan wah, jage bakat siq tanaq atau ape kan. Mele perlu leq lain nantang. Laguq ndeq jaq haram. Ndaq ngerumun laun ndeq tibani undang, tu bapaq aja kulit raos, koloq piring solah-solah muni, araq doang uni salahan deti. Ndeq apa meno. Ndeq. Beri piring. Adi naraq siq telu menaek bulan Ramadan. Beli telekung adit sarijin, siri rajin sembahyang. Siri telekung, siri ndeq pacu sembahyang. Separo telekung din, menun. Baru telekung tina rarin. Wah, ni hebat telekung seni uni. Wah, 10 tahun masih doang baru rue. Kembeq dino kadu. Ini ndeq baru doang, dino sembahyang. Lebaran doang tebukaq. Ini hebat telekung seni. 10 tahun masih merabengan doang ni. Bit ndeq merabengan, lebaran doang tebukaq. Dino kadu sembahyang. Nah, itu. Deh. Nah, itu. Nah, ibu te, lamun dulu ngiring, ndaq lupa sembahyang, pade solah pupur, solah tangkung. Ande pun terpaksa ndeq sembahyang lalu ngiring. Walau misal, ande ndeq susah, kate sembahyang lalu ngiring. Malam-malam dimin toleq no langsung kadaq. Ande no kodong keliwatan, ni sering keliwatan, sering ndeq kadaq, sering bahaya no. Mana-mana diminta uleq nu langsung kadaq. Walaupun ada dalam satu riwayat, dalam satu riwayat. Laguq sebenar kurang bagus tesogolan. Takut salah dipaham. Nih, laeq Nabi dalam satu riwayat disebutkan. Laguq manik ulama, kadang hadis ini hati-hati disebarkan katanya dalam kitab. Dalam hadis sebuah waktu Nabi itu pernah menjamak sholat tanpa ada musafir, tanpa ada uzur. Zohor, asar, sin jamak, bareng-bareng jamak si Nabi, padahal ndeq musafir, ndeq naraq uzur. Ya. Jadi manik ulama hadis ini kurang bagus tersebaran, ya, manik laguq wah kedung ini jangan. Artinya apa? Bisa kita pakai dalam waktu-waktu darurat. Ya. Misal susah lalu nani ondin mah idap kendor, ndeq kelo ngiring semeton. Oh, aku jilbab ndeq kelo ngiring mah. Ada dolangan susah sembahyang. Ya, paling kurang nanti bisa dijamak zohor asar dan lebih hati-hati lagi dikadaq lagi. Nah, kalau susah untuk sholat. Tapi sebenarnya nggak boleh begitu. Jadi permainan gitu, nggak boleh. Nggak, ya doang gawe bilang julu meno doang. Nah, dalam keadaan darurat, dalam keadaan susah, bisa. Oke. Laguq mau bau jaq kadaq e malik, meno. Kadaq e malik bare di mentole, ndeq bau lalu, susah sekali. Laguq ndaq mau bau jaq ndeq menontah. Ndeq tepat bae waktu dot sembahyang. Apa ni? Ada sande nyerang sembahyang. Astagfirullahalazim, naga. Ah, tidak ada itu. Dia belum temukan dalam kitab itu. Wallahu alam, tapi tidak. Tapi Nabi itu nggak pernah nggak sholat. Nabi wah kelembang. Wah, dia kelembang Nabi. Lalu perang lah, duk Tabuk. Bu, waktu subuh Nabi kelembang. Oh, Nabi doang kelembang, apalagi nite ni, kan. Iya, ning karing. Iya, hadis-hadis sama ni kadang sebut. Laguq kembeqn bung kelembang Nabi. Adeq jari pelajaran jok tiang pelungguh saq ke Lembang. Nabi dimin ke Lembang sembahyang subuh langsung sembahyang. Nah, itu. Ini di unah ke Lembang kan ndeq sembahyang. Jari syariat, jari pelajaran. Nabi endah wah lupaq rakaat ndeq salaq dalam hadis. Itu bukan berarti Nabi lale dalam solat. Itu lil tasyrik. Adeq yang saq tecontoh, berembe care lamun lupaq rakaat. Oh, Nabi ke Lembang, adeq jari contoh jok dengan saq ke Lembang. Berembe care adeq mit meleng langsung sembahyang subuh. Nah, jadi contoh. Di sini dijelaskan dalam kitab niki. Hukmu tarikis sholah, hukum dengan saq ninggalan sembahyang. Araq dengan saq tinggalan sembahyang. Man tarakas sholah laqiyallahu wa huwa alaihi ghadban. Sai-sai ndeq sembahyang, Allah Subhanahu wa Taala akan murka kepadanya. Araq due macem dengan sembahyang. Halatu tarikis sholah. Satu, iza tarakaha juhudan, apabila dia meninggalkannya dengan apa? Dengan muta'akkidan, dengan meyakini annaha ghairu wajibatin, bahwa dia tidak wajib, bahwa murtaddin. Bahwa kal murtad, huwa kal murtaddi, seperti orang murtad. Jadi, lamun dengan ndeq sembahyang dengan mengatakan bahwa, oh, ndeq wajib sembahyang zohor, ndeq wajib sembahyang lima waktu. Oh, dengan seno murtad. Dihukumi seperti murtad. Tajibu istitabatuhu, wajib tesuruh tobat dengan seno. Min waliyil amri, pemerintah suruh tobat. Halan, secara langsung. Fa in lam yatub, yuqtal bi darbi unuqihi bis saif. Lamun dengan seno ndeq mele tobat, peleng belo. Pemerintah, nam pelungguh. Nam pelungguh jok kelewang laun. Utajah jelo Rebo ni. Ni lamun dengan ndeq mele sembahyang, teketuang kembe ndeq sembahyang subuh, kembe ndeq sembahyang asar, oh, ndeq wajib unuing. Itu hukumnya seperti orang murtad. Wajib disuruh tobat oleh pemerintah supaya nggak dihukum. Kalau dia nggak mau tobat, yuqtalu bidarbi unuqi. Itu dia dibunuh dengan potong leher. Pemerintah, petugas. Fa iza taqarrarat minhu riddah fa yustatabu bi kulli marratin. Oh, tobat, laguq ulang ni doang. Ya, ulang ni jaq malik, ulang suruh tobat malik. Walakin yu'azzaru ba'da salas. Laguq lamun telu kali ulang jaq mun tehukum tetep penjare jage, hukum takzir. Wala faraqa bainar rajuli wal mar'ati, dia tidak ada beda antara laki dan perempuan. Wa idza qatalnahu fala tajuzu salatu alaihi. Lamun wah tematiq dengan saq ndeq mele sembahyang, ndeq wajib sembahyang muni, numpun mati, fala tajuzu salatu alaihi. Ndeq kanggo sembahyangan. Dengan saq ndeq mele sembahyang, ndeq wajib sembahyang unin, fala tajuzu salatu alaihi. Ndeq kanggo sembahyangan. Wala tajibu ghusluhu, dan tidak, wala yajibu ghusluhu. Ndeq wajib endah mandian, doa dae nun. Wa takfinuhu wa dafnuhu, ndeq wajib endah mengkapani, ndeq wajib tukan. Sampai meno, inen dengan saq kene ndeq wajib sembahyang eno. Wa idza urida dafnuhu, apabila dia mau menguburkannya, fala yudfanu fi maqabiril muslimin. Lamun mele tukaq, ndaq tukaq leq kubur dengan Islam. Jadi dengan kafir nu ndeq kanggo barang kubur beke dengan Islam. Maren pesen beja jari, ento kubur Cine, lain kubur kelemaq to Mataram. Kanggo. Harus pade Islam. Becampur Islam kafir, bingung malaikat. Islam be kafir, susah. Ndeq si bingung malaikat. Laguq ndaq saq, ndeq kanggo pokokne. Dengan Islam, ndaq milu-milu tekubur leq dengan Kristen, dengan kafir, dengan kafir ndaq kubur leq dengan Islam. Wa yajri dzalikal hukmu fi kulli man ankara mujma'an alaihi ma'luman. Beta nanti. Araq de. Wa yusamma tarikas shalah idza tarakal jum'ah. Wa in shalla zuhran, niki jawaban soal pelungguh. Dinamakan juga mendirikan paden dengan saq ndeq bejumat seno beke dengan ndeq sembahyang. Walaupun gentiq siq sembahyang Zuhur. Isi kitab niki. Wa yusamma tarikas shalah. Paden dengan saq, wa yusamma tarikas shalah idza, wa yusamma tarika lis shalah idza tarakal jum'ata. Dengan saq ndeq bejumat endah paden beke dengan saq ndeq sembahyang. Wa in shalla zuhra, walaupun dia sembahyang Zuhur. Aku jaq ndeq ke sembahyang Jumat, Zuhur siq ke gentiq nunin. Paden beke dengan saq ndeq sembahyang. Mungkin dia wajib bisa murtad. Karena dia disamakan hukumnya dengan orang yang tidak mau sholat. Lamun ndeqn wajib sembahyang Jumat, murtad itu. Hukumnya seperti orang murtad. Mungkin dia wajib sembahyang Jumat. Suruh taubat. Mun wah taubat, ya, burung tehukum. Laguq lamun ndeq mele taubat, lamun dalam kitab niki, yuqtal bi darbi unuqihi bissaif. Temakan kelewang, peleng belung. Merentah. Ndeq pelungguh. Mare pelungguh lah salah paham, mare. Nggih. Pemerintah. Lamun ndeq gaweq siq pemerintah, ya, ada-ada ni petugas. Ndeq nite jaq lalo borok dengan. Jadi, sembahyang Jumat paden beke sembahyang wajib saq lain. Ndeqn bau tegentiq siq sembahyang Zuhur, kecuali dalam keadaan darurat. Nggih, karena orang tidak Jumatan, padahal dia wajib Jumatan, sama dengan dia meninggalkan sholat. Nah, itu. Hati-hati. Hati-hati. Ya, dalam kitab Safinah dan gemes lalo ulama termasuk. Coba dalam kitab Safinah sebut kitab kocet Safinah niki fikih dasar. Laguq araq ke gemes kitab Safinah. Ukuran gemes ape? Jelasan leq bawaq. Leq kitab Safinah. Hayawanun al-muhtaram. Hayawanun ghairul muhtaram. Hewan yang tidak terhormat. Biaran hewan tidak terhormat. Manik ulama dalam kitab Safinah. Hewan yang terhormat itu kan ada hewan yang terhormat, ada yang tidak terhormat. Hewan yang terhormat itu misal basong, basong ndeq galak. Basong ndeq galak terhormat, ndeq kanggo temateq sembarangan. Godek endah sebenar kurang bagus temateq. Lamun ndeq nyedaq lalo. Lamun nyedaq lalo. Jadi lamun acong ndeq galak, ndeq kaken manuk, ndeq nyedaq doang, ndaq barangan mate. Itu hewan terhormat. Mbe hewan ndeq terhormat? Disebut hewan saq ndeq terhormat, manik ulama, pertame anjing galak. Mun acong galak, laguq mele kakoq, apalagi ndeq rabies, bunuh saja. Yang kedua, hewan yang tidak terhormat itu tarikis sholat. Orang yang tidak mau sholat. Sama dengan anjing galak. Nah, itu. Lamun dengan lalo musafir jauh, di supu lendang, ndaraq buah-buahan, di padang pasir. Wah, araq sekediq jauq naiq. Cukup sine uduq doang, araq sebotol Aqua kodeq. Bu jauq acong sekeq. Acong saq ndeq galak. Mun nani, acong melet ngenem, nie nuduq. Mbe araqan beng acong ngenem atao uduq? Mun ndeq uduq nani siq aiq seno, mate acong seno. Araqan beng acong seno ngenem. Supaya dia nggak mati. Ngono lah ruen Islam itu. Ibu ndeq kanggo sembarangan mate binatang itu. Kecuali, nah, kecuali hayawanun ghairul muhtaram, hewan yang tidak terhormat. Anjing galak itu nggak terhormat, orang nggak mau sholat itu tidak terhormat. Wah, iye. Ane ndeq uduq nani siq aiq seno. Pun ndeq ngenem doane mate. Ngono wah, iye, karena dia tidak terhormat. Kalau anjing galak, orang nggak mau sholat. Itu saking kerasnya itu dalam kitab Safinah itu. Jadi kelihatan nggak keras, tapi redaksinya itu keras sekali. Karena dia mengatakan orang yang nggak mau sholat itu seperti anjing galak. Hayawanun ghairul muhtaram. Hewan yang tidak terhormat. Hati-hati. Itu kelihatan ringan tapi besar dosanya. Wallahu a'lam bissawab. Mohon maaf dong, ndeq kena sesai, nggih. Laguq pelungguh jaq rajin doang sembahyang. Laguq lamun doang ngaji, laguq timaq dengan lueq dose ndaq, laguq, oh, di nerake, nerake ndeq. Dia tahu dengan tobat. Penting tobat, astagfirullahalazim, jerih jaq. Hapus dose-dose saq wah liwat. At-taibu minaz zambi kaman la zambalah. Dengan mun tobat, berembe-rembe kebeleq dose, timaq kebeleq gunung, kebeleq gumi langit, kebeleq dose, mun tobat, hapus dose. Sahabat laeq kafir. Tobat tame Islam, hapus dose saq wah liwat. Araq sahabat laeq, wah toaq, wah lingsir, nun bace syahadat, nun lalo perang, wah mate. Tamun surge langsung. Padahal ndeq noh sembahyang, ndeq noh puase, ndeq noh kembe-kembe, ndeq noh zikir, ndeq noh wirid, ndeq noh kembe-kembe. Ndeq noh sembahyang, ndeq noh puase. Baruq tame Islam langsung mate leq perang. Ndeq noh sembahyang, ndeq noh kembe-kembe. Surge langsung. Ah, lamun tobat jaq, jelap tehapus dose. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Yanfa'una. Rabbi.